Like ndikuthanda nyhani nyhani, andizenzisi bra. And nguwe wedwa umntu endibona i-future naye, like nyhani seriously, like ndiyakuthanda. And then ndiyazi uba ndizayithini loo nto because like nguwe wedwa umntu endimbonilayo, endimbonayo bra, ndisiya phambili naye ebomini bam. Ndiyacela torho, like I love you, like ndiyakuthanda. Oh, nyanyani wami. Nami ndiyakuthanda mama, uyezwa, ndiyakuthanda, yeva? Yeva? Ndakuthanda mna nami. Kodwa mana-ke mama, mana, ima. Nginombuzo la ukuthi uzongibiza kanjani ngesiXhosa? Uzosho kanjani ukuthi babazi? Ngoba phela kumele ibe nesiko, uzothini? Noma uzothi tatazi? Hey, ngeke mama, ngeke. Tatazi, ayi ngeke. Uzothini vele?